Аԥсуа телехәаԥшра аканал, зегь реиҳа илахҿыху, зегь реиҳа аинтерес зҵоу. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ҳазку адырраҭара. Ақәыԥшра астудиа Time! Астудиаҿ шәара шәзы аус ҳуеит Самира Херчлаԥҳаи Цариала Глаԥҳаи. Иара убас астудиа аоператор Асҭамыр Гәажәба. Сариа, бара адырраҭара Шьышьнани бахәаԥшуама? Оо, аиеи, сахәаԥшуеит. Уи зынӡа ихәыҷқәоу еиҳа ирналоит, аха саргьы аамҭа ансымоу, хымԥада сахәаԥшуеит. Ҩба-хԥа шықәса анысхыҵуаз, уи адырраҭара мҩаԥылгон Фатима, нас Ахра, уажәы Аманда. Бысзазҵааи, Самира? Избанзар, сара издыруеит, ари адырраҭара сынтәа 20 шықәса шҵуа аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуижьҭеи. Ус акәзар, Шьышьнани еиҿызкаауа, имҩаԥызго, иахәаԥшуа рзы ныҳәатә рыцхәуп. Ҳара ҳредакциа акорреспондентцәа Маила Адлеиԥҳаи Иарна Кәыҵниаԥҳаи амҩа иқәлоит, адырраҭара шанырҵо рыблала ирбарц. Ус акәзар, ҳахәаԥшып анҵамҭа. Абзиара шәымаз! Сара Иарна соуп. Сара Маила. Иарнеи сареи уажәы аԥсуа телехәаԥшра астудиа азааигәара ҳаҟоуп. Ара имҩаԥысуеит адырраҭара Шьышьнани аҭаҩра. Бгәы ишԥаанаго, Иарна, ҳаҩнарыжәлароу аҭыхрақәа ахьымҩаԥысуа? Ҳәарада, мап. Бааи, маӡала ҳаҩналап. Сара даара исҭахуп уа аусқәа шымҩаԥысуа сыблала избар. Маила, саргьы исҭахым џьыбшьома. Нас, бызгылои, бсышьҭаланы баала. Шәаргьы шәаала, аҩызцәа. Хәлыбзиақәа, ҳҩызцәа хәыҷқәа, хәлыбзиа, сҩыза Ҵыхәабаба. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа, хәлыбзиа, сҩыза. Угәалаҟазаара зеиԥшроу иахьа? Ибзиоуп сгәалаҟазаара. Бара бгәалаҟазаара? Саргьы сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Уара иубома хәыҷы-хәыҷла аԥхынра шааиуа? Ааи, избоит, избоит. Ашәҭқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауа иуаҳауеит. Хымԥада усоуп. Сара сеигәырӷьоит уи. Саргьы, ҳәарада, иара убас хымԥада уажәыҵәҟьа ашәырқәагьы ҟалоит. Ааи, ибзиа збоит сара даараӡа ашәыр, аҵыҵындра зегь раасҭа бзиа збоит. Аҵыҵындра, сара алаҳа бзиа збоит, оумак ала. Аца? Ацагьы хымԥада. Бзазҵааи, ашәырқәа рыӡбахә зыбҳәо, ашәыр ҳзаабгама? Уи зегь бзиоуп, хымԥада, ашәыргьы аазгоит, иузаазгоит, ҳәарада, аха сара аԥхынра сазхәыцит. Маилеи сареи астудиаҿ иҟаз-ианыз ҳнагәылаԥшын, ҳдәылҵит, ҳарԥырхагамхарц азыҳәан. Астудиаҿ хԥа-ԥшьба камера аус руеит. Сара аоператор иусушьа сахәаԥшуан, даара аинтерес аҵоуп. Ари адырраҭара сара иҵегь саниҵаз, самыхәаԥшырқәа сыцәаӡомызт. Саргьы, Маила. Бааи, арахьгьы ҳаҩналап. Ара арежиссиорцәеи аинженерцәеи аус ахьыруа уадоуп. 20 шықәса раԥхьа аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ихацыркын хәыҷтәы адырраҭара Шьышьнани. Даара ҳҭаххеит ҳрыҿцәажәарц, Шьышьнани аиҿкаара амҩаԥгара знапы алакыз. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа хәыҷқәа! Хәлыбзиақәа, хәыҷқәа! Хәлыбзиақәа, хәыҷқәа! Фатима, сара избоит, асалам шәҟәқәа ақәуп. Ааи, ирацәаны иқәуп, Фатима. Даара ирацәоуп. Иарбан дырраҭаразаалакгьы аԥҵара мариаӡам. Аха ари апроект схаҿы ианааи, ианысҭахха, иоуит адгылаҩцәа, изҭаххаз ҟалеит. Усҟан анапхгаҩыс ателехәаԥшраҿы дыҟан Гәырам Артиом-иԥа Анқәаб. Уи даара дҳацхрааит, ҳгәы зҭалартә иҟаиҵеит, илшоз ала адырраҭара шьақәгылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥиҵеит. Иарбан дырраҭаразаалакгьы шықәсык, ҩышықәса, нас ихыркәшахоит. Аха ари адырраҭара 20 шықәса Аԥсуа телехәаԥшраҟны аус ауеит. Иҭызхуа аоператорцәа, аинженерцәа, иара иааҳаԥхьо ахәыҷқәа, мамзаргьы иҳахәаԥшуа ахәаԥшцәа, зегьы ирзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, агәамч, агәалаҟазара бзиа, ахәыҷқәа есымша ргәы гәырӷьалар сҭахуп. Сара абри адырраҭара есымша аԥсы ҭазар сҭахуп. Уи аҩныҵҟа адырраҭара аҽаԥсахыр алшоит. Аҩныҵҟа еиуеиԥшым аԥсахрақәа рыҟаҵара алшара ҳамоуп ҳара. Ус иагьыҟаҳҵоит. Хәлыбзиақәа, хәыҷқәа! Хәлыбзиақәа, сҩызцәа хәыҷқәа! Хәлыбзиақәа, сҩызцәа хәыҷқәа! Уаха адырраҭарахь санаауаз ацуфара ссирқәак срыԥхьеит. Амала урҭ ацуфарақәа гхак рыман. Иарбан гхоу? Иарбан гхоу? Араҟа бзыӡырҩ. Сара ацуфарақәа бзиа избоит, Мышәа, уара? Саргьы бзиа избоит. Мап, сара уара уаҵкыс бзиа избоит. Мап, зегь бзиа ҳбоит, ахәыҷқәагьы ибзианы шәӡырҩла, агха ахьамоу еилшәыргароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа қәыԥшцәа, раԥхьаӡа инаргыланы, зегьы саргьы схы налаҵаны ишәыдысныҳәалоит 20 шықәса ахыҵра «Шьышь-нани». Ари, ҳәара аҭахума, даараӡа ибзиоу усуп, агәалаҟазаара бзиа узҭо, ателехәаԥшраҿы еиҿкаау передачоуп, убри аҟынтә зегьы ишәыдысныҳәалоит, раԥхьаӡа инаргыланы абри аус адызуло, џьабаа адызбало зегьы. Хаҭала сара сааира ари ателехәаԥшраҿы «Шьышь-нани» аҿы аусура, абар уажәшьҭа аашықәса ҵуеит. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ԥсуа бызшәала, аԥсуа бызшәа ахьхьаҳәа иахьцәажәо, абри даараӡа ҳаигәырӷьоит, амаҵ азаҳуеит. Ҳәара аҭахума, ари аус ицәгьоуп, имариаӡам, аха бзиа ибаны аус азаҳуеит, иагьҳақәманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абар аҳра! Бзиара шәымазааит, аиҳәҳәацәа! Бзиара ббааит! Сара сзын «Шьышь-нани» аҿы аусура ари раԥхьатәи сԥышәоуп. Амшә абжьы ахаҵара сара исықәшәеит, ааԥхьара сырҭан, даараӡа гәахәарыла исыдыскылеит, амшә абжьы акыр шықәса иахасҵон. 2016 шықәса рзы убас иҟалеит, амҩаԥгаҩыс иҟаз усҟан Фатима Кәҭелиаԥҳа лакәын. Сгәысҽанӡамкәан исыдылгалеит. Уа, лҳәеит, абас сара ишымҩаԥызго ажәақәак ҳәа, лҳәеит, ианысҵарц сҭахуп, игәасҭарц. Абас ала аефир ахь сцәырҵит, 2016 шықәса рзы сымҩашьозар, 2016 шықәса инаркны, 2021-тәи ашықәсанӡа абра аус зуан. Аиаша азыҳәан, даараӡа аколлектив бзиа аус руеит ари «Шьышь-нани» аредакциаҿы, иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳаусеицуразы, сгәы рыздууп, зны-зынлагьы сымҩахыҵлоит аҭыхрақәа анрымоу, аҭыхрақәа шымҩаԥысуа гәасҭалоит. Хәлыбзиақәа, хәыҷқәа, хәлыбзиа, ҵыхәа баба. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа, хәлыбзиа, сҩыза. Раԥхьаӡа «Шьышь-нани» ахь санааи, сара исхыҵуан хышықәса. Усҟан актәи акласс аҿы акәын сахьтәаз, саҳәшьеи сареи ҳааит ажәеинраалақәа ҳрыԥхьарц азыҳәан. Аиаша шәасҳәап, сара сзыҳәан ари егьырҭ агәырӷьарақәа иреиԥшӡамызт, избанзар сахыԥсаауан ари адырраҭара. Есуаха ҳамыхәаԥшӡакәа ҳашьҭалаӡомызт, традициак иаҳзаҩызан. Фатима Кәҭелиаԥҳа иаразнак дысгәаԥхеит, бзиа дызбеит. Сагьазхәыцит санцоз аламҭалаз, шьыри, абрахь ҽазнык схынҳәындаз, даҽа жәеинраалак саԥхьандаз ҳәа, убри сазхәыцуан арантәи санцоз. Иахьа исхыҵуеит 24 шықәса, адырраҭара «Шьышь-нани» амҩаԥгара сара исыдуп. Аиаша шәасҳәап, уи даараӡа аҭакԥхықәра ду ацуп, избанзар схәыҷра иацын, сеизҳара иацын, еиуеиԥшым агәалашәарақәа бзиақәа ацуп ари адырраҭара. Убри азыҳәан еилышәкаарц сҭахуп шаҟа аҵак ду амоу иахьа шәара шәзыҳәан адырраҭара ахьымҩаԥызго. Сара исыцуп аԥхарра, убри аԥхарра шәаргьы ишәыцеиҩысшарц сҭахуп, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ацхыраара ҳазҭо «Шьышь-нани» амҩаԥгараҿы, адырраҭара аиҿкаараҿы зегьы, избанзар ари акоманда ҭаацәарак иаҩызоуп, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, шәара шәахәаԥшла адырраҭара «Шьышь-нани», избанзар шәаргьы шәзаанхозар акәхап нас агәалашәарақәа бзиақәа. Изакәу уара узы «Шьышь-нани»? Са сзы «Шьышь-нани» гәаҳәароуп, даара аинтерес зҵоу передачоуп, иҭыхра бзиа исгәаԥхоит, даара исгәаԥхоит. Ахәыҷқәа рзы иҭысхуа џьабааны избаӡом. Ҳәара аҭахума, иуадаҩуп акьанџьа абжьы ахаҵара, аха аригь ԥышәоуп. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы аԥхьаӡа акәны абжьахаҵара уаналаго, иарбанзаалакгьы уи гыгшәыгума, ԥсаатәума, ԥстәума, ицәгьоуп. Аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аԥышәа уануоулак, нас иаҳа иузымариахоит ҳәа аҭахума. Иара ҭуҵаароуп, абри иара аҟазшьақәа уҽақәыршәаны, хаҭала зыбжьы хазҵо Ҵыхәа Баба, ари иара ԥсабарала аҩсҭаара зҵоу ԥстәуп. Убри аҟынтә иара агәаҭа еилкааны, иара абжьы аҵаӷара хатәқәа маӡама ахәыҷқәа амоуп, иахьынӡасылшо, нас, аус адызулоит. Уи ахә зшьо шәара шәоуп, ҳтелехәаԥшцәа қәыԥшцәа, убри аҟынтә есымша ҳгәы азыҳәаны аус адаҳулоит ҳдырраҭара. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала. Шьышьнаниаҿ сусура ари даараӡа аԥышәа снаҭеит сара сыԥсҭазаарааны, иара ателехәаԥшраҟны аусура раԥхьаӡа акәны сызлалагаз иаралоуп, сышьҭрақәлан еиҭасҳәахуеит, иара акамераҟны аусушьа, насгьы адырраҭара аҽазыҟаҵара, ари зегьы иԥышәа дууп сара сзыҳәан, аԥышәа ӷәӷәа снаҭеит, телехәаԥшцәа рахь иахьазы ицәырызго соуртә еиԥш алшара сызҭаз, хымԥада, уи Шьышьнаниоуп. Ари адырраҭара сара схәыҷра дҳәалоуп, сара сизҳаит ари адырраҭараҿы, сара сахәаԥшуан ибжьамыжькәа, есыхәылбыҽха, даараӡа сазыԥшын, аиаша шәасҳәап. Ирыдысныҳәаларц сҭахуп амаҵ азызуаз зегьы, ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, арҿиаратә гәацԥыҳәара рзеиӷьасшьоит. Ахәыҷқәа иртәу адырраҭара, ҿыц изызҳауа иртәу, ҳәарада, аԥсуа телехәаԥшраҟны иҟазар бзиоуп. Сара иахьа уажәраанӡагьы ари адырраҭара напхгаҩыс самоуп, амҩаԥгаҩцәа ушьҭа иаҳа иҿарацәоу амҩа рысҭеит. Сара сахылаԥшуеит, снапы иануп, аԥсуа телехәаԥшра иаҳа-иаҳа техникала аҽарҽеит, уи иҳанаҭоит алшара бзиақәа, иҵегь еиӷьны, иҵегь ибзианы адырраҭарақәа ҭаҳхларц. Шәара шәанхәыҷыз шәахәаԥшуазма Шьышьнани? Аиеи. Уи даара ибзиоуп, сара исҭахуп иҵегьы изызҳауа ахәыҷқәа есымша гәазыҳәара рымазарц адырраҭара Шьышьнани ахәаԥшра. Сыԥшқа хәыҷы уара уоуп, сыҷкәын сасра сҟы. Ари адырраҭара иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәа зыргәырӷьо иамаз аԥеиԥш лаша. Уи знапы алаку ирыцыз аманшәалара ақәҿиара дуқәа. Шьышьнани еиҿызкаауа, иара убас адырраҭара ахәаԥшцәа ишәыдыҳныҳәалоит аиубилеи. Шьышьнани, 30 шықәса ахыҵра! Маила Адлеиԥҳа. Иарна Кәыҵниаԥҳа. Алексеи Баструков. Ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы! Адырраҭара иазааԥсоу зегьы. Бзиа ибаны иахәаԥшуа ҳҩызцәа хәыҷқәа, гәыкала ишәыдаҳныҳәалоит аиубилеи. Адырраҭара Шьышьнани 20 шықәса ахыҵра. Ишәыдаҳныҳәалоит! Сара даара бзиа избоит аԥсабара иазааигәоу, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа ирызку ажәабжьқәа ҳанрылацәажәо. Уи ҳахәаԥшцәагьы иргәаԥхозар ҟалап. Ҳкорреспондентцәа Анна Коӷониаԥҳаи Стериа Грыԥҳаи даара иԥшӡоу ԥстәык иазыркит иахьатәи арубрика Ижәдыруама шәара? Даара издырыр сҭахуп уи зызку. Шәааи зегьы уи анҵамҭа ҳахәаԥшып. Идуқәоу, ма ихәыҷқәоу, зхы бзиа иузырбо, иҟәымшәышәқәоу. Ма злеишәа цәгьоу, агрессиатә ҟазшьа аазырԥшуа, еилҟьақәоу, ма мыцхәы имыццакуа. Абри зегь зызку бзиа иаабо агыгшәыгқәа роуп. Абзиара шәымаз! Аефир аҿы арубрика Ижәдыруама шәара? Имҩаԥаҳгоит ҳара, Анна Коӷониаԥҳа. Сариа Гырԥҳа. Иахьа ҳазлацәажәо аԥстәы аинтернет аҿы иаразнак иҳаԥшаар ауеит. Урҭ даара иӷәӷәақәоуп, насгьы игәықәқәоуп. Насгьы бзиа ирбоит аԥара, ижәдыруама зыӡбахә ҳамоу? Уи акенгуру ауп. Австралиа даара мҽхакы ҭбаала иҿиаз ԥстәқәоуп. Ргерб аҟны иануп акенгуруи астрауси рсахьа. Акенгуру аԥстәқәа зегьы ирылукаартә иҟоуп. Хшла ичо рахь иаҵанакуеит, насгьы ҿыц ииз акенгуру хәыҷ ахьныҟәнаго ашәыра ацәеижь иадуп. Фымз ахыҵаанӡа аҭра амоуп, иԥхаӡа машәырк амыхькәа иныҟәнагоит. Аԥсабараҿ акенгурухқәа 79 рҟынӡа ыҟоуп. Аԥсабараҿ иқәу фышықәса наҵуеит, аха азоопаркқәа рҟны инхо 20 шықәса рҟынӡа нырҵыргьы аауеит. Шәагала иҟоуп идуқәоу, иаҳҳәап, ҩбаҟа метра инаӡо, аха иҟоуп ихәыҷӡақәоу, ҳәынапык иаҟароугьы. Рхәы ирықәу кьаҿуп, ижәпаӡа, еиласы иҟоуп. Аха иаԥшьоу аԥшшәы змоугьы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Аԥстәқәа зегь реиԥш акенгуруқәа рыԥшьшьапык ирықәгыланы акәӡам ишныҟәоу. Ишьҭыԥа-шьҭыԥо ауп ишеиҭаҵуа. Зныктәи рқаԥара ааметрак инаӡар алшоит. Хы-метрак иҳаракны иԥоит. Рышьҭахьтәи ршьапқәа даара иӷәӷәоуп. Ирымԥыхьашәаз абаҩаԥҵәа арҭоит, ма ахы ԥырҽыргьы ауеит. Акенгуруқәа егьырҭ адәны идсырҭәаауа аԥстәқәа ишырзыҟоу есымша еиԥшӡам. Абра ацгәи акенгуруи еихәмаруеит. Ара алаҩызас ишьҭнахит, аха иҟоуп агәыжәла бааԥс ахьаанарԥшуагьы. Акенгуру иазку ажәабжьқәа иҵегь ҳрылацәажәоит нас. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Мҩаԥаҳгон Анна Коӷониаԥҳа, Сариа Гырԥҳа, Давид Ҳашыг. Ҷыдала ақәыԥшра студиа Time азы. Уажәы ашәа хаа иаамҭоуп. Уи сара даара бзиа избо арубрикоуп. Арубрика Ашәа. Шаҟа иссиру ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Шаҟа иссиру ари аԥхын, агәырӷьара абжьқәа ҳрыман ицоит, ицоит урҭ ара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаԥсахьахәала изырхауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьоит са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Бзиа избоит ари аҳауа, ус былуа ашоура иацу, иԥшӡоу абаҳчара ҳныҵалеиԥшьала, уабжьыра са исналоит, агәырӷьара абжьқәа ҳрыман ицоит, ицоит урҭ ара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаԥсахьахәала изырхауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьоит са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаԥсахьахәала изырхауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьоит са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Шьҭа Сариа, баргьы саргьы анџьнырцәа, аоператорцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәом, адырраҭара хыркәшатәуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгон ҳара, Самира Харчлааԥҳаи Сариа Лаглааԥҳаи. Абзиараз!